c'è anche il taxi sono gemelle queste RS non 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 Come on, Oshiii! Non credo che la gomma è fredda e cazzo, lui ce la calda. Che bastardo! Non credo che la gomma è fredda e cazzo, lui ce la calda. È un bel gomma! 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 Eh eh eh, lo si supera a destra! Eh eh, non so! Cazzo è arrivato gli gattiatori in lucida! C'è un po' tanto più di percorrenza di lui eh! Oh! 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 Stretta sta qui, vai! Eh! Sto facendo calzosa! Un pendiamolato eh! Oh! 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 Grazie a tutti. No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no